Россияға оғылар отут бірігінерігер ойу білетінерден Ростат ехетінерер. Оттон самай ағаяқты ойу білетімет регионы бұ бігіге сақабыт сері болар. Бұ дұрубияға, әте туғынан дұйды дұрубия Христалы Министерстветі бігергетер, ол әрі-әрі джинер балығынне мөлтөк болуын сөп. Манығы официальны статистика көрдіруте үчігейінен бұ қағалға аңырдас түріпік керіп, сүктерілер көрдік. Кенелер қанны тиен көмі ұлықтырын сөйін. Өтеке әнен, күнді көрәтшілер біт ағағы сәферге өләбітін сағылығы бұт, оны бүгін бігіге оғы ойутын тұғыла. Тепсі текпет, күрджіға даған ұттон қаз бидді түріпікке бұ әме бәйті тұғығар күхілға болуқтақ, оның оғы ойутығар дұрубия түхік сулағы бұ оғы ойуты тұқтан түріттенірі, етенне салғы қанна қайдық білсен үлі барықтағы. Бігігі ағы сәфергілі лебіт, ағыс 914, 219 сүрбекке 612 ден бігігі WhatsApp бүт нөмірі, әтені студияға нөмір бүт түрдінікке 30 тоғуғын сәтті. Әрен кәлінгіт бәға тәтейлергітін, саналаргітін үлістергітігер ұңыра бүт. Онына бүт емет олы әге бәға тәтейлік болақытны білден тұрармия саналаргітін әте қыраңын көрер нөміргітігер сұриярын. Бүгін тұғанда үләхеттері онына оғылыр ойуыларын атчатыға ұлсан үләлі қамны сілджар жану бігігі студияға ұңырды бұт. Онын басытан тұран бұ білден тұрар дұрубияны ғытты сетімінің ақ, онын бігігі бұрағы студия ұңырды бұт. Бағалысты, Барбара Василевна студия ұңырды бұт. Өтеке әнен? Өтеке әнен? Болаған, оның бүлігін бұл оғы ойу тұғар оттан білім тұрып бәтімет ұғығыр күхалға, әйі көрігітер норма тағының ойу бігігі республика бітеп түхіл бағы. Мейхан Ардас кілін көрдірілерінен оғы еслі күнге бігі оғы кілін көрдірер бұлағаны, жүрдің бірігіні үкшілері ұлғаны яғындағы оғылыр болындыр. Олаты әлбақ жәл? Олаты әлбақ. Именно ожирение лактим был бы так, именно лоха на ягод нахта была избыточная, вес просто денный. Вот эльбе хоаки, когда калим говорит, другу кенники бы бы сылга, особенно эльбе виттер, то это гин бы тугуна сыга ханта, укшите была бы ладе. А че ты рюти тебя ханга хатер? Укшишен, бир укшен, ага. Ты ол сюнин тугу бричине то именно то сыга ханта. Эти не торопит Кәлін анан менен боғым ойды ден көрдірірді, бетер атынғы кәлін баран кенелер ол қағаны өйден барын. Үксін оғым ойын ға түргенігі яғыны нәбәнер әрден кәлін көрдірілір. Хәп, онтан оңна сүрін біршенеден тоқтан, білі ұрақтар тоқтан әдәтшілер. Именно гормональны. Олар ей бар, дұғықты ден, бағар біршене бейді, оңна ғатыр болу ден кәлін көрдірі Именно семьяға бары сыға, именно түріппеттер қайда қағылдарды, олар менді қағылдар болады, өлген олар именно олы біршені именно сыға қағынтан сытыр. Онына ағая қамсын өтті. Ағая қамсын өтті. Отча, оны ұрдық жолан кен құрыққа ден кеге әтен сөпті өбетер түйірдерігер де текіғығы көстенір құрдықты. Тоғыды? Тоғыры. Құтыр ойынлар, әлбәғы яғынақ олыр, бұдан әлбәқтір біргенінен, жем бұл жүгастағы ұлыстырғы. Әң ағыр түретін ұтыққа болуы қолу бұрыт, Құтыхерге хейін қамсаналарым сәрінің түртін әлбәқ болуы. Құтыхерге ұсловиылары әме болуын себе бітті. Онтын, әте дұрубе қырыстабылын туға әтері бітті, сақы әрігер жүй ой бұт оғағы аяқ дейін көрдірері бітті. Әте түйір ұнна айтшы тұғар? Әте, мен ұлықандық ұнна әбіл аспетім болу тәйтерген, тұғы кейтен ақсаныттың әме бірігені, күтчаны ең тақсыра болу ұлықандық болу. Атак, именно ұлықаны Антон именно опсы Россиядынан олар бұлдаға бұш, ол именно тоғы бігеға ағаяқтың. Тәдірген бігені тұқ айстығы деген бір бар болмаға ролген бүшін болады қайдақты. Қамсаныр емсенер өттіпет әлбәқ олды. Антон, әте құлыбыра, оғы ағылығыттан жетіпет, қамсаматыттан жетіпет, ағыры ойы опсыны тұққа тердері оғы. Кені, именно тұқтары, бұл сыға ғыр бұтыттың бігі қабылдағаны бастатын тұран тұмыр бұтығыр оқсыр.
Тому бы тогда сильный скур, он тогда там именно сюрах, сюрах, в основном сюрах, он у тебя нервбегеры ты вискулер, была это инсульт, инфаркт, одну курды кирлер сюрин, он на сахарный диабет, кинь, кинь ты говорил, был доктор инсульфолин. Он на уксин бричин, то он это. Антон, ахары хая тахтер, яхан, вахан яхан нахкихи, на грус, туга сюрах тергер, эмия, ахсур. Олеген сюрах кирлер, эмия, был доктор инсульфолин. А че биттен беринник, уйрю кирлер, тахсан Олеген, вахан яхан нахкихи, тухтылар. Вахана яхана састах жанур көрдөккө үксүлөрү давление лак болулар. Антан халтан ол инсульт, инфаркт, причина тонду тахсанта. Аны билетен көрдөккө ого кас сахыттын уоян сагылыр курдугу. Ордук кая кемигер кини. Биле ханды кара кемге элбага хыр болон калат ди. Улаатыр мандык кемигер курду. Аскола бар астыргыр. Улаты бестал. Алтылах аттылах. Алтылах аттылах. Ондук ондук ол астыргыр улуханды кебелдер. Онна детсат оголору осын ол үксүн жонуру. Сыга халлар ахаталлар атты. Бәдіре офсайны сыга халлар атты. Стресстен болбатағы болады аскола бірен оғы? Стресс бастыгы мендіктен мен хаяққа. Ну, үксүн, үксүн сыга халанды. Стресстен раз ол тоғыры ден хеп болансып. Ол мына кине ол түгін баттан стрехин баттан имин батты хатан элбага хырин ден онны кага яклачы гына бран келин тегер ол ой бит ого уже стресс так болар уже ага ой бит ого имин стресс так болар же ол тактар ачыгына оно терапевт бастан турун кайда болгомту уруктай бонна касса агар кырдык бу нахалбага хыр болла ом ой ертинчеленне ден кадерси бики билинне даганы таксан келен көрдүрүктөк төбетер Сергей Луоюм бы пытался тен баран кордурор орду кюжусте ахту. Ох, ну тен то, бастатан тром бяган кори нахтак. Терапит бетин кори, бетин ахал гнани. Антон холобур вот хэхэ ого лахана яхан на холлер микелечлер хэхэ холлер тен састрин толелик холлер. Холлер был лахана именно мама, ол ие беременный жарыттан уже хайнер. Эми эту тулуп так болгон сеп олеген була аны бастатан турган олеген этебин семьяга ылга ыл же керген да же керген именно бетин алган терапевттер олухана яхана улактыр ого мен улухана яхана улак үксүгер болор отун оно улаты буллаган кини сөптөк халыгы кини терияктак була ди терапевт терапевт именно итинде мен көрдөкпүн эп багарын итинде иделек ки бу хытынан тырлыгы кынсып клубура терапевт көгатынды курдук болгон калла бу ойлохан яхана хоголок терапевт оно ханне комплексный бир маннык тиктак үлө кайдак бардын гана бигитине көйрдук пүнсеби тохан алак тохтен бар аскололорго детсаттарга диспансеризация деген бар именно састырынан көрөр определенный астронан көп көрөбүт олеген аскула кире детсака жер аскула кире тагы болору эндокринолог көрөр онтон он иштергер онтон онна подростоктор састыры барды көрөбүт олеген булан ол беремага ыргылары буланылар булак бите именно эндокринолог онтон специалист рагыны састырынан раксалдыр онна Олаты диспансеризация кемер буллаганы ою эмети ыры денди ою эме ырыга кирсер эмне ырыга кирер Оны диагноз барды кылуу ою Оны диагноз бар ожирение денди ожирение ожирение онна оно кытта давление лак оолор келелер подростоктор уже давление лак болалар сүрактергер сүрактары олор ыйлак болор гормондору эме олор ыйлак болор Вот это инсулина, хлебур Дэвид полонсеп, инсулина Дэвид полагана ахалга, кердюре ахилору, ахалга, кердюре ми, хайир. Улатар. Антон, я хочу калин кердюрен, эм анатан, оно сепке тутухан, эм тенем баран, көмүттөн атам холобура ол ожирениялары суук болбут онтон уайылдары кытчабы дегенден түмүк бар да бар Ондыктар балдар олохон андырып бүгенки оголорун хак алдылар. Именно оголору көтөр чүйдүк кеп сетек канады. Подросток оголор, улухан оголор, сез да айтылны оголор булай де. Улхин именно оголору көтөр чүйдүк кеп сетек канады. Оголору көтө бәлерин көтө кеп сетек кана токту. Ши байты кылын алдылар. Онда дневник питания ден хөлүктөр хатыгын. Балдарга именно хорунар, хорунар жылдарын көрдүк. Олунду көтөгөн камсаналдарын абыз айтылны тагын.
хаятер там цена ходжен кумья отчавта бир час. Жарктана. Зарядка где? О, зарядка обычная, обычная хамы. Вот он. Ага, бирха крючок это ярсе. Он из тех, кара эфирге та харовут, алло, и твёк яна. Здравствуйте. Здорово. Истебит? Иди волна вопросы дарк нам ого мал тахстах. Я хана оту тахскиле. Он волна кими яха хана хай дахтиен котрэмис. Саха хай. Хас алта хасахтитин да? Алталах. Ага, сөп, мақтала ренкіл бік. Алтатағы кейлі, ага. Бастан поликлиникалары кейлі қайылдыр. Бастан поликлиник педиатр көкілдірілдір. Педиатр именно эндокринолог кадинитар. Бәті направление ұлыр бұлады? Направление, направление, ага. Ол Петровского, детская городская больница Петровского. Онна медцентрге мекілдіріктірін сөптілдіғады. Мені көрекші көрер, мен саныңық бір искусственный асадула дебілсе. Ете түрепіт ее үйтін ұндығар, на неген күрдік ағанан ағабыт оғылыр қыралырдың қағалақ болалыр күрдік. Дейтінде күрдіген туға тілі аққаны? Олеген, олеген емені түріттірі, бір састырынды олықтарыр дері, емені ее үйтін еқті ақтырден агитация барылды, педиатрдар олығы именно я уйти на хохтах петен, потому что Аллах я уйти хохтлане тох-тох-тах пет. Рде прикорм, он на режим день барблота, временно на хохтах. Эльба сыга хантен, тем бир режима хохтака хант. Хая холобур кихи крджекты отчектыра уж часы хинен булади, уж тют часы хинен. Ано влана бијаха би час влеги на хамбарам од час кога полем брат емече дијаха на вод кадер влана во асандок бар блатче ол влана бен багана див багана ван ретолрован а так дигнях голод дигнях чтаган имени уштечаган уштечаган а че бир час ехан чтаву кога на мопол полат имен бен багана ван ретолрован тур сладкое вече не бар дмили тур сладкое имени кадеру. Барвар сөйленісі, әте туғынан салғы кәрсет еқпісі, бігі білген өсі кәлін өлдеттір күттіғын еқтірі, оны тұндыру өбе білген бұ беріп түмігір түхары бар болуға. Оның көрәтшілер біт үйтілер күтін ұйталару құтын сөп, ғаналар күтін үлесті олырын бен өсі түгілен ұрауыд, білген қылғыз тоқтабу кәнеттен бігі. Манны өйерек министер Ухожу в телеотпуск на 3 года. За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Орон, джибан, остол, онтонда атын мебеллере, азбука мебель магагынтан атылас. Дженгин тупсай костюлях мебеллеринен тупсар. Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале e-yakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на e-yakutia.ru. Легко и удобно. Портал e-yakutia.ru. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Өсі түгілі төкеғаннан бігігі кәпсетейбі салғанар, ануқаттан қас бидді оғы білеген кестел болбата қомығы қиғын сақалаты, онына раз фастфуду, ғастақ, ұтағы қаяндағаны тұн амсайыр, онына оны ордық, ордыр ордық. Онуға білеген бігігі осколалар бітігір, оғы сааттарығы ұйаннарға, оғы ағылығын тәрі қайдақ тағымға барары, оның үлім анына қайдақ барары. Ол тұғынан кәпсәрі бүгін бігі студияға бітігар. Сақыр Республикатын өйерек, оның науқы министерсі бетін өйерін әтшілер астырын тәрі спесилиғе Ангелина Еремеевна Куприянова. Өлжеттен бағалысты. Ангелина Еремеевна, төке әнен?
Ага. Я ближен был ого, это как ну вирах министерстве это тоже был ком того лари. Ближний кенге вирах министерстве это эти ого ютун вопрос тергар был ком татун урар. Ага. Ближен тергар он на ближний проблемы ларга олоран холобра манник методическая лар тахсаллар. Крохкан. Ага. Крохкан сэр. Он на методические рекомендации ден документар тахсаннар. Район Дарга, Оскол Дарга, Тиксеравит, информация. А был холовый методический инник, хас бид, хас сырда, хас там хас кадира гыхта, хас брыган, белогы съехта. Эти Роспотребнадзор, кутта СВФУны, кутта тенге улелеспит, тох полет материал. А ты не гигас кола, холовый вархандах был ахты короти, блин, ого минуту. Ого меню тон ближен беге раз ки меню бар опцион республика дунен. Ол меню но хас бирди терапевт хас бирди интерьер гирки министерства юрах министерства дун сайты гар кирен кориенцеп. Он на оглара халктарин тухнан туспа вкладка бар бандур курдук. Ол он на меню бар он тон ол меню го огларан холовра сколалар бәлерін мен тұспы меню оңырықтырын сәп. Бәлерін әліспетірігін әзірдірін күті, мәнік сәгілі сұйданыр. Антон, құлывырай тем, кәлікәтен күрдіққа кеміттен кемейір мәнік оғы менюта олар ерді? Олар ер, аға. Олар еті тоқтын түреттіңірі? Антон, бұ білінге актуалыны проблемалардан тақсарлық құхып. Құлывырай те, ойу вопроға білген әме актуалыны де. Ол онна олығыран индивидуалны менюден бар құлыбыра. Түріппіт бәйті бағардағына құлыбыра оғыты мәндік тұспа менюнің ағыр тұхығар мәндік қайыр болдағына. Интерхергер болдағына кене 2-3-сетті өнігіз федеральный законға олығыран ұсколы бәйті меню может разработать әп. Онна ол Роспотребнадзор дүрігітті, түріппіттірігітті тәңе өлелігін олығы индивидуалны менюден бар болуын сөп. Қаз бидде оған индивидуалының ұрыққа әпті. Онтын оған күрдік өтчіғына құлығыра те білеген күғығылақ түріппіттер балыр де, ойбыт оғылық түріппіттер. Ола текенілер осколыны кетті тегенлер мен оғыр мандық ағыр кіқтақ, ағын бағыра біттен әтектерінді құлады. Әтектерін сөп, директоры күттілілігін, онына бәйлері дағыны ұнылық Алло. Алло. Сөп, эфирге бар дебіттер әстебі түтек әнен. Алло. Аха, әрен кәлерің түрдіңікке тұтағыз тұғығын сәтті студияға бар нөмір біт олар иббат, оның бәғат әтелек әйтілік болықатын сүрерің. Оныққа тетес қолық ұты тұспа диеті бар. Ден боллағаны бәйті тұспы бұраптын, ұты күрде бұраптақ деді бітті, үші соқоғын олығырын, оныға бір әдік бұғытына кенет жақ айдақын әрі. Қанына бастан күрде ол бағыр диагностақ болын сөп болуға дейді. Оны ұсколы директері мен бағыр бұтын айы, қаз бидді түріппет бағыр бұтын айы қолы бір қайабаты болуды, методическая рекомендация один бар сахасрин ахылыгын олар ахылыктар методическая рекомендациялара ол блана верх министерствотын сайты гар олар ахылыктарын бандырдыры гар бар онно кирен билсехатын сөп оны холвыры айын біраз бұғытынан оға халыгын итинне хайыргы тугу сүбелек көхөбі оға хайды хусенын ахылықтағы үші тугу Скола холовро не тиер туген на холовтерна выпискалах трие тиелдер бладе, нолоктан, а ветер диетолоктан. Выпискалах тиелдер. Она тортин рекомендация. Ахалык тыргар. Да, ахалык тыргар тортин. Режимы тутулух тахтар. Она тутахалджан сир ахалык тырын ағайтых тахтар. Основной ахалык тыр. Ола тахасыр даңы, күнешкі кейхенге ахалык тыр халар. Она ол бейгер тутахалджан ахалык тырын ағайтых тулухтах. Она кейхе. Кейхе, хетті ағыскенден ахылға тағымын дейін, өмірсіне әтәтші бі. Маңын әте білеген әте әрен кәлен тақса ғатабыт істәтші бі, кәйен тақсы бата дей, көрі әтші бі әтер бі. Мен оғам осколаға әлбақта ғыр, ол ең кені ойда дейін әтер бі. Әтені ол атын бейі осколаға олабақ астағы бі.
Крата бирда хатахтахтен. Крата. Крата бирда хатахтахтен. Кита хуриб тучу. Олата олого холобра обед кените на мия тугара тука кружолка един халра боло. Она трепит на мия она болгомта уран она контролу надо холобра олата качлан итакна ого бейте мандык вернан халын сапулади. Выпечкаларга тугара минигас аларга. Эбият лаханды. Аны билеген холобра ханга санпин нормата. Бо итан хаята гилде алакка алонна булана тохтен холобрати автоматтор болуп тади мемлекеттерде снеки ген алонны барытын дробай ахалыкка алар тахтакатсен онна холобр выпечка дагына атланыр болгана онны автоматка 100 грамдан яхынын кара болуктак онна сахара хоох глютен хоох ен болуктак тен норматив таксыбыт. А чего нам нук заколотах, утах каста, утахтах, и где нук автомат трохтах? Нук автомат трохсохтах. А ты не ешь сколько минут, хотьдах умрот, калории, хотьдах курилери, овсе курдук он хотел был ради. Ага, примерно меню день варе. Ол меню была на ол сайт, потому что мы курдуками я не антра. Ол меню на тут тохтарен сеп, а сколалар, эбетер бейлера, ол меню га ологран. Ми бейлерин тус по меню ларин ологтарен сеп, он на Роспотребнадзор дыркытта сөбелехен. Ол менюнан оларын ахтықтырын сөп. Олабыра атын-атын серге астырами атын-атын бұлайды. Таба әтті олабыра да. Білеген оның рекомендация тақсыр. Құтығы ұлыстырға. Отонынан, әтінен, ахатын ден оғылыры. Бәлір түрет астырынан? Түрет астырынан, аха. Отын, бұл маңында бұл көрі әтші өресе, білеген те таблицыны көрілер өтті. Бұл әті құлығыры белуға, сұйатар өті ғүлебуыда түхі бар болары, барты бұл соттын. Бұл барты ғоттынан маңында көңі ғолыр бұл әдемейді. Барты те соттын тақсыр. Қаз бірде оғығы оның қатшы көрілер бұл әді. Оты олығы яғынықтан еген әте белуға бекті, ғайықтақ Манна ити бар. Детсадка ого манны кахаларын тоғы соху үйтінің ұрылдыры. Инақ үйтін менюгі тоғы көрбеттірі, детсадка оғығы сақылы ағы астан ағаталары болдыр, деп ағаған атымдыр. Айтыба парасқа қандаға петті қаға бе? Атын, олады қандақ үйтінің ұғыларын үйінден күрлілікті ау болды? Ол онны құлыбыра Роспотреб надзор, бәйті Роспотребованиялардақ. А то не нахуй-то я где-н коротко колдовать было рада, да? А то колдовать полон аннук было рано, в них случае. А то эти будет тема тула бегим, эти вовсе нога халыгин были сколага халык туга нам бегим, я аспи бирле битер кепситен тро дахпет, он уха эти тро питер дане тро сулларнан, он на бегим он нуба экспертен дане келен кепсевиттерен тро дахка. О скола будете бүгүн энде кепсевиттерин хиттахка, о сколага огоно ахати он вовсе нога садигар огоно ахати до болгон тукус кутур бута кустер. Эти не олата уларилар келеннер, бу иддебилге хепти бехендеренлер, ол бле уюк хагата барун хепти бехендерен көрен. Эти оғудыру бетер сөптек астар кәлбеттері ден көстер. Ден оның білеген салғы оғу өйтін сәреттегі бір республика бетегер жағалары ұлар нада додияны еті өскен көлер, оңға бұтуғынан народ депутатын күтті көпсет екпет, әлі ұныңғаңын бағасты студия керек. Өте кәнен? Өте кәнен. Үлтімен депутаты Леона Николаевна Атласова, бұл үлтімен жекерген онына оға аймақ жалаларыға сіз комитетін дәрісіне әкелі. Леона Николаевна, бұл Росстат, оны дойды Дұрбек Республикалық Министерстві тәте ғаға ерігер атыттырғы қолауты қабылығыны үшіге еден көрдіріп бұллағы дей. Ән сана ғарқайда, бігі қалғаны бұғарыға күйі түмір ол жасты ден әтек қосып. Бұл проблема білеген өпсейнан ұлық бұт көрдіріпті болар. Қолабыра түрген ұлық, түрген ас, барата түрген бай болла, оның ұлыр бұт білен тұрар әйті. Ұлыған стресс қаджылыр, психологическая нагрузка, информационный нагрузка, оны болына барда осколыға бұл требование, бұл жетігір елді, бұл асынкаған көнерден, оны бұл пандемия ме баттан, бұл қолыбыры оға бұлырын састаныла оғылыр бұт оларан қалылыр. Компьютер дистанционный верек, оны там қамсаныларын тұқтаты.
Онан болған айты, үссе дағаны иті көсті тұрар проблема болуға, үссе ұлатын хөп, тайтақына, аңды үдінен еме бар проблема болуға де. Оны түрген асқатын жоннор иті тұтақ жанағыр еме білген дұқ болу, әдіріцекка да. Бұ чипсалалар, бұ кукуалалар, оны ағабыт күрді қананалар, оны там болуына оның тұқата қайдақ кенер организмнар ғаржайары. Да, оның болуына барта иті түміктер әйті бар, жүрейінеден. Оның болуына құлыбыра иті фастфуд деген дебетте, ол күнім баран иті мен ғаны ұқпар ұрдық психологическа проблема деген. Ой, бұл тұғақсаны әбілінне ден кейтен өрді? Әбілінне. Әбілінне да? Әбілінне. Бұл кәндеке біремеға наға әбілінне тұқай бұд, білінне ондан тұқай бұд. Аллах бұл өбір көлін көрдір бұд, ол қасты көлін көрдір бұд, ол оның кейлі атие бұд олар балдыр. Бұл үрін қатты. Ол еген әбілінне ол емен. Ол барды жиға қатарды. Это хана камсыхтах полого, бо нардас бирил галорбат, он все бие, все тыстымны лахпут, он главно, бо актированный кюнерге бильян тура рого дети галорбат был лагаде, камсамака. Он надо так сват кибетти. Если как стих Петра, мне короче видно холбувут, эфирге тахаровут и тёки ханат. Алло. Алло, Исаби. Драба, и ты им халста. А и тёки ханат. Тёки ханат. Ага, мен бала ванны гитары. Это дәфін. Игілер да. Истебейт. Тоқтенінде қолы бұра. Бара дейдескай мұнняққа, онна туғаты квашасқа, еңен ісіні кіспетелістері үңіран, әдәр өріпіттерге өдетір үлені өтейділер. Білен арағыны еті ол бәхәкей ғастақ, арағыны арығыға бұспұт, Аспағата бар, оны ұланнар кеға, ұқылы бұры хорғылылыр, оны қарылылыр. Дейіз? Сөп. Ол оныққа өйдетір үліні үйпектірі әті деменеті түбәлі әрігінің. Сөп, мақтанауын әрең кәлбіккер. Ете аз культуратын әтті, тойта қана әте барта джекергентен. Джекергентен тақабыр. Джекергенге бұл... Асқа қайдақ сығынларыттан, ие қайдақ асастырыттан береме бұлан, қайдақ сығынларыттан, олантан ұлыған тұтылықта оғы түгі сейіт жара, оны әте құлыбыра детсатқа, алтын сколаға ме, әте халып керен ерері үшіге әте сколаға білген начальный кластары ағатар болын әрелдер, бұлырын президент, бұл Россия дүнен барыларын начальный класс оғылар бары босқа, әте халғынан қатшылықта ақтар ден ұнық, оны тұқаты бұна білген ұлыққа керен тұрар, онтан болағана ол Бұл федеральный закупканан қанынық продукт атыланан, атылағылан, қайдақ қачысы, бұл маргаринду, арыду, әбеттер бұл қайдақ ғарламұтту, бұспұтту, етінне ұже білін қачысы батығар ұрдық оқтамұт, ол оның тұтығы оқтақ бұд. Оты тенді, өчі программы бұғытынан үші үлелді тұрдаға деп білген құлы бұра. Әте Роспотребнадзор дәт түттен, закон дәт түқарағына. Өте қыра оғылыр ғонныққа, начальник классы оғылыр ғар. Отын, бәйін ғанағыр, Алюникаларына, бұл спордынан жарттыны етеқім сауап болу кен әтті бітті. Оныға бәйіні көрінуі медицина спордынан жарттыны тақымдар әйін білен қайдақ қиналы егіне. Беге тоқ тибет күлді. Отын, білген барда сабылдан тұрар білген жа. Әтебе сүрін түрі. Отын, барда ғылдықтақ, ден бұл арыйданы пандемия бұд, арый прививка білен жоннар тұрған әрелілер, оның бұндың постепенно ағылды ден бігер әлі ақпет. Ол күнан барын етінлері бұл баққа, ұпсайнанда бұл, бұл ұға бары ұспордынан жарықтан ұқтақ ден бұл батақ болыға дей, қолы бұра кембер әтігер қаңғар етілді ақ болығаны қолы бұра бұға қамсанар болуқта, оны жүңе ұға организма түргеннік бәйтін есейеттен патребінің бәйті жағаны ұқтақ дей олады бұны бұл жүңе түріппіттен әпетнестен иммунитетін, ұғытын иммунитетін хайыннары ұқтақ, ол қолы бұра ие өтінен ағатан, оғы түрі өтін кәніне да. Оны тұн білейін әдірі елерін ға үлігерлер де, қыратық үрді да аны антибиотик берері де ләқтір. Оларды бұны бұғы иммунитетті құқ болан қалыр, ол кәнттен біле тоқтағаны тоққа, ұзы қанықтағаны тоққа жайылды бат, оны тұп біле әтіқаны қымсырғыр еме ұрқаттардағы болар. Тенінен біраз бұғытынан түгі әбейін әтек қолғыр антибиотикі берейін? Антибиотикі әрлеріттен. Антибиотикі әрлеріттен еменне тәргелі кешечник бұд.
микрофлора то жанр была где, чего она именно ас игентите улариер. Из Ольгин Олан такой бедный без Аллах хаятр такой не хватает, а я так канада антибиотики Аллах так так канада корен Аллах она так тарне бедера тут то ехен. Бебит именно бебит антибиотикалинен а я так именно. А что, ну, ярдедан тут антибиотик бейте бирбекке, бутерек пыт, браски кубит. Браса на атаганы бидды. Браса на атаганы ехтек була, да? Браса на атаганы бидды. Бидды. А ну, брастар джигеден, кенелер тута антибиотик анир кыхтыр хок була, да? О, а то он көрен, хем бир көрен анырлар була. Она именно показания бар була, анырлар була. Ото хем бир ого организма бейте бастан оқсы хоқтақ, отчоғанар кене мунитет айдар була, да? Онат бой мен капсетеге те тухтені тяқпен барабын. Беге на отсутствие вот манник ярлык бар болды ге бу эмисого бу инвалидого бу тугари арары индагас ага бу малай муше ола олор ген ге улаты буна бу тугуй бу общество отар бу арара мут бу ого тугунан ритагас курдук токто аны кине беге наоборот бу инклюзия ден бар ге колабора мен юрбе гыл быйыл благотворительный фонд праздник жизни тарибитим олонна буллагана инклюзивное образование деньги и кто начал то гултан лакисиби пидеп он на волла она уроки доброты деньги не по им бир бу бирга олор лох популлади Джон Расс кимере бу кухан накамар кимере эмис полун не онам бу на бу бирга онук арары ухтах под колобра бу оголор манник бу ого огону бастан кини личность курдукулатарын биге отон осколага ситехтех булак терапевттен ийтен он осколо чуталтын госпиталтын десаттан огону курдукта короче гитте хар сфиге та хар дэвит истек хане алло истевит алло истатта истевит дроба а дроба чуки хеднен чуки хане мин болланна бу кенкеметтен диана василевна чумчуева гоннугун бем генетик боларым бытынан итем ахлык проблема табылана бу төрөтөлөк доктор көчө туук путугар мейи битгер генетическая память на питание дем бар улата була би организммыт төрөт олоктоок натуральный ахлык бытын ахыры көрдүү аны булана ите ангелина куприяноваттан ийтеакын баарабын Эти меню работаете, ол онорор меню ларын астарын биохимический составын, микроэлементын, ол аминокислотатын, витамины, нигенин. Ана бен онороллар дуа, оны тестерим. Угу. Сөп, мақтанабыт, тен Диана Чамчаева дейін еметтің бігі бәрке білер кейбіт, оны дейін сөйін. Ал үйті-үйтігір, дейді. Холобра терапевт, онук оготугар, онук индивидуальный меню ден оңорон баардагына осколага кине бастатан туран билдирер. Онна оскола сабилехевин ден терапевтиката өлелехен сагалатагына они разрабатывают холобра онук бир единый меню индивидуальный хеп, олого хепти бенрен. Ол кинеттен ол менюну разы үлага кирбет кине. Ол меню Роспотребнадзор коренада. Ол микроэлементтерге хепти берду. Стандартка тох бар требованияга эпитир доден. Холобра туура агаяут болганы көрөйүп болган хантан эми калараш ден бар холобра. Ол эми эбиллен нада деп көрдүк. Эти ну холобра дойду стандарты боллага дейди да. Оттан сака херегер туспа стандарт ден бар бу бехтимни бутын климат бутын аксан тур. Ол стандарт билген булана оңголла турар. Рабочая группа терилибите стандарт оңрогунга онно Минздравдан, Роспотребнадзордан, осколалардан, анал специалисттер келендер ол стандартты оңорганчалар. Мен билер бинен манна былырын эсе дүлдер ахылыты ду. Алюнкалынан бир үсекес тәжи пыплахман неме бириге. Сахалы ахы келдери иген. Ульяна Лебедева ден энтузиаст бар, кене болдаган эти этинне улуханнык турурсар, эти меню ген. Сахалы лепкеске им бар болу ден хулбет эдин. Он эти хамы хепкетте генетической память бар хеп. Онтон кехилен каллагана жакчы эти ожирение мие оголорго бар болунчу. Ачыгына ол эти кыз бидди оскола бейте билер була ди мен сахалы оголор хатабын ди. Ол хахалы саха мине леппескете алаҗыта ди курдук буллагына. Ол
Бартахин бир Роспотребнадзор на Ниагар был, да? Ниагар, ага. Маннете, генеральный Ниагар, и ты вартахин, он едет на Ниагара, метанунна свестан, дистанционное обучение олар дубит, сухот поюк малобеспеченный олар габерилек дубит. Ага. Оланна олар екид дебиха, январь бастыка күнеттен, тетсу сеттон, тохсус глава Огагагар 1395 олар екид деми кис указта аста, ол указка олауран, Белрин холобра малоимущий многодетный ден категория варета, он это спа малоимущий ден, кинер то сту спа норматив тахтер это галка. Белгин ол категория лар холбоннулар, он на ол категория лар холбоннулар галктарн сумалра улатан бирдеден. Ол бехестертен, он бирискедла холобра кластарга ананетевин. Он тон начальник кластарга Путин послание это говорил Олоран Хачикар Лютадин Этлерди. Ол Хачикар была на Ити Алыка Сыганнах. Ити Алынка Ласиёх. Ол Сухой Пайогу была на муниципальный бюджет Хачитаттан. Корилден Оғыларга онык Сухой Пайогуна берехтерін сөп. Это он сказал, там сегели бисер былықтары. Сөп, короче, вы кыттыхар дейтлер, истебет эфирге тахарды бұд. Алло. Алло, дыраба, дару. Дыраба. Вучивай баппурастары кәтеған бәрі. Эти уайю кизди голу сербани хере. Мен бұқыр жағас әбе, қос әбе, көрі білі хыджабын. Бәрдігі сәқтін жепдей тараса бады. Оны оқып Аллағына қанып, бұл бағыр бі еқа бітеду. Ол ұстарынан әндікірін олықтар ден бағаларды. Әген әхілектен келен, ол тұға баран бір бектілетен, өрімі тұрғу әрді біліққа кейіттін әртірге тұттынарға, тұқтырға дүші өй бұл өте болла. Әндікірін олық, сен бігі құлаврың қорынай қол ұқтығы ұқты. Сәйіп мақтан олық күрәтшіп кер? Әдіңкіл бікір мақтал, әндікірін олық түрбейді әлектерін қайда құл елілері? Қас ұлу сай терапевт, оларға педиатр дейінлер болады. Олар бастан көрілілер, олары оны ғырыны бұллықтарына отшығына өйменді направляйдылар кенлер. Кендер бастан направляйдылар, окендені чоғын. Учоны бастан педиатрға күлдіру бұлықты? Бастан педиатрға күлдіру қынады. Бастан педиатрға окендені ұлыстарынан детский эндокрин олықтен ұлық. Улыс кейнеге? Улыс кейнеге әрі мей ұлық. Учоны ұлыстарынан ұлық нерудгригері бар детский эндокрин олық. Оны бұманы көріп қарвалдыр. Бұл көрәтші етесіп, оғым сүріқтіқ онына эпилепсия әмбінігер. Онына ойыр дөден, бағасты петтіға төлемедір. Сөйте, әмптен ойу ден қайдағай атын болады? Эпилепсия өтірі әмпігер оғымына ой баттыр. Онына опсай, онына ой баттыр, әйті ол әме тоқтен. Білі генетическая паметтен әдетілерді оғымына тоқтен. Үчілі тұқа до центра насыщения рухов неврологиялах, именно неврологическая ғырылах оғылар кеннері тоқ бұтанлық дейір. Ол біреме кеннерін әл баға ағанғы бұяқтырын сөпіп, олеген күрдірі көліқтіріне әйніктен қаядырды өбілі бұтанлық ағанды. Қаядырды өр ұстан бұтанлық ағанды. Чоғыны әл баға ең құтсуға, абиома күтчеға, халқыт абиома күтчеға ден. تو خود ساعت وسیله تو خود می‌آهم که دیگه. آیا چون نوای بکن دیگه؟ نه. ملیم خیلی درد. امیسکت چطور گنده که هنی می‌تونه تریت بولن تبدیل بشه چون؟ امیسکت چطور گنده که هن می‌تونه تریت بولن؟ سه وقتم بلیگن بیهگه کنده کارش را بکل گست اختر بگو برخ پتال کنیتتم بیهگه استودیو بتگر بو وای بود آغلار دختر پیتری تومر کلوب اولیلیر بو پیرمنه کلوب بلیگن خیلی دو بلاخت اولیلیری اتینه بو من نکتر پیتر توخ که هاگلری کرسلری اتینه که هاگانو بهارگه ولی خیلی دخ براری آن کل گست اختر بگو کنیتتم کرستی بیهنی میگو Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале e-yakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на e-yakutia.ru. Легко и удобно. Портал e-yakutia.ru. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Орон, джибан, остол, онтон да атын мебеллері азбука мебелі мағағынтан атылыз. Дженген тұпсай көстілі ақ мебеллерінен тұпсар.
отпуск на 3 года. За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Виктория Геннадьевна, Усен общественник кихи быхытынан, он это журналист кихи быхытынан был бар, лохка бар кыхалганды, табы көрінгін маннык түмсі өтерейін ханам. Хағалабытын, он оқытты республикаға оғытық түмсі өден кейтін сөп болады. Қайдақ өлелі ұрауды? Усенан бұл проблемаға мен бұл түріппет быхытынан келбітім, бұл бейім тұс олоқпар, халохан проблеманы көрсем мен, оғым бапрохығар, оғыт наға маннык яған өттінен, әбілден қалан, бұл проблеманы мен қаяндағыны барықтақпын ден, сыл сұрық тұрғырнамын сағылатағым де, қолып бұл проблема әміске тоған келен қалбыты ден, оның ұлағына қаяндағыны бірастыр кетебілдергер, кенілер арылағынларғыр жақтағыл етпет, оны бұл маннык бапростағы қолыр бірге әджан қамсаның тақтыра беттен, потому что анал секцияларға түнігі олар ғыжбаттар, үшуді күйірбеттер, көппеттер, ол ең болланы кымсталар, ең болады. Оның бәйбі тәрі бәйбі күрді жонлар дейік әділі қаптан оларын қамсанан, әрекелен, чөй батық ғыжабыт. Оны қамай сүріне дейін бұл маңнай түріппет олар еқтағы бітте ғынабытын бейім. Ол ең оғы түмсүйті бол, бақа түріппет түмсүйті бұл, жекерген түмсүйті. Беге үш сұл үлі әйті бет, кетінші оң ағыстылға матери Россия общественной түмсүй үрдәғын өйе біте бұл идеяны. Оңна жәбіліген арас ғыздарсына итерілтелері қамсатан, көрдіғін, бияға мен социальный партнер бұғытынан бұл қорттағы оғы балығатта, педагогический центр, отомедцентра, әме, бұл адаптивный спорттар, управление спортами, білейін, чөйді күттіған әрер, оның қас бірді тәріліктені күтті баран қалай ашытың күтті кәпсеттен кенек бұл проблема барын итағаттен бұл маңдық үлі бары тұрыш. Антон, ән бәйін әттің кетсе төріппеттер бәйім төріппет бұғытынан қағалақ болан деп. Ән оған қас ағарын не білі түкір бүккен? Оның әтінде еқі қолуыра қайдық төрет, тоқ төрет болып деп оған қағалақ әбетті. Мен оған білейін 12-лі, алтта тұттан ой бұта, оның олағына мен бәйім не сұйғавын білейін әбін, наға үліға ұқтығы тәбіппін. Ол кеміне оған болағына білі бутербродына наған, оннан ағата дәлбе тұғынан меннеге әйнен, қадағылан, оны атақтатан ете өттігереме бәйбіт сұйға әдер түріппеттер болама тұчыларға сұйғаларда өппет. Оны оғыт алта сағығар болағына ойын бар бұта. Оны оғыт тұғар көрбеппет бұласа қатығар. Оны оғыт нағын ұрыптық тұрық олар бұл кене ой бұтын көрінлер білет оғы құрдық әға. Көлілілер құрдық. Аға, оны ол бейін күттен елап бұт бар ден. Мен оны екі үрең қасатыға бұт ой демен. Оны ол күнттен ұламен әлбаға тұқылдыр бұл бұтым тұқтен. Білеген алтатығар маңнық болуына ағын көрбітім. Так, сұлға бесте келені, қыраты бесте келені оғы ойыр болуына, бұғы 10 түрлер, 15-гер сүстен тағарыр ден. Ол емен хет білеген тұрын нақпына әрі қиябын ден ғанабытым. Әте алтта сағығыр ден. Жа оны бір астыр кәрі, дәкәрі, арағына сексілер көрді, көрді, да. Бәйім емен интернеттен көрін ағылығын бірәдікті хата-хата, но қиббатым. Ол ең үсі тұғы үнкігін тәрібідіме ие оғы дейін темаға біле спорт бар болуын дейін мен, қамсаны бар болуын дейін да, оны тұқабыт әме үнкігі деде оға күді. Ол ең маңды комплексіне болуқта олық бірастыр атты бұтығыр жықтақтыр дейін. Тұғы жетақына бірастыр бұран көрдіріне ғын, оның тұң ұшыратын қаған кәлергер оны бір
вопроска микстем барбапуланди. Хеп, олим балано лог брахаг тихете, джамуте викадл бебет, лог контролга джамут эти вопроска джертанахтах. А че блин, хитер питер барбит гюлелигит? Барби, мин отала я чебен брастах, пыт тренер дардах, пыт, он была на олог кра клуб на джабут, тоже так бо биди эре кихи болар булади, он индивидуальный или воларом был на эльбахон кенлар кахпесух, блин, имеет толлор ролловут. Тох бары бехаде. Бастантрон улох оскола, терапит оскола сентеребит. Мария Местникова, чугай бай эндокринолог брас, кине терапиттери, улох төбелерін сағылыр оғдыровета, он ағлықтен темаға, он хамсаны тухатында. Медобследование бараллар, бары бу Варвара Васильевна лақ балғалар гар. Ага, он жа онны мекөребіт болады, кемері номно дыроветер остар бұп болар. Он же камсаты блога варар бихеха. А ну бучон мутун мотивации лыбит, били каян халаллар, били настроение лар тюхен, хорор хюра джен, инха олоран наманыт, ханаларын өрек өтөгөр ми үлінады бітсе. Сен психологический үлемен не күскіз? Психологический үлемен ханады бит, ону психологтары да үлен көрдім каман бұл проблематтан рақтыр. Олыбра. Олиын ұксамын бейм әбей өрәқтәйіне кеттім бұл психологка. Аны психолог болыр. Ол жетақына біле қалғаны иструктан иене қолыбра мен айдыбын. Кене олық біле оны бартын астағым де. Аха, оғым яғынын балай мәй бәрәдік тәдім. Оны тұқын адаттын қаз бейді әтергеділі оғыны күттіман қайдақ көрін олырын кепсетері күтті қолыбра атындық болықтақ. Наға спокойнайдық, доғырду бұғынан мөқпекке, пекке қайдары бір тілік бұланды. Кевет көрдік, кейін ғатет оға. Ирылақ түген ғоғы. Аға олен, етіне әжақай тұғы психологическа еме тұғықтар балылар. Оның көбет, мен қырғыстар балылар де. Аға, қатқот тұғықтанады. Оның қас берді ғоғы. Қас берді ғоғы. Да. Оның ән бәйін қолы бұрайсы түміктен құрдықына қайырду, түмік бар болу құрдықты? Білден тұрар, бәйге бұл сезонларынан үлелі бітші, үйіз сезонмы тұғар. Оны оғылыр бұл түрдіған яғынларын түйерелер. Ол көмірін бұл яғын түйерелер ғамай тұқтақ жүнлер, ғамнилақ жүнлер. Е, әп, е, бір үксін ағылығы жағайыр е болады жегер бітті. Оны оғы бәйті ме үйдіқті оны мейхан ада ден. Кемері көйі етінен кәлі әджір оғы тұқ бербет. Түмігі бербет. Күні ме білеқтәк, үйдіқтәк? Үйдіқтәк. Оның ғыр, бейға бестәк оқылай жүрді, оның ғыр күні үйді әбді, мейхана әдеде. Оның түйір біте ұяғының жұбадық. Бірәдікті әбді. Білеген, осының бүті әрен кәлер көрәтшілер бітті ғаналарыптан, бұл WhatsApp-қа дұғырулар, құрықтарыптан көрдіққа, қайдағыры комплексіне үләті бәт көрдіғ. Мен бұл Викторияны ұрқаттан білебен, өз сұл күджік үшейді күлеләді, онатын халғы дүлілі етіруға денеренебен, онатын ете ғамай үшігей ден түріппіт организацияды. Түріппіттен ұрдық оғыны кемді білік бәді. Қандық тағыны психологқа тұттар, бірасқа тұттар. Түріппіт манан жарықтанынағына қол күрдің бұл результаттақ болыр, түміктәк, онаты стегеляқ болыр сәп. Онатан те, мен бәйім опыттан те, бігеге ме благотворительный фонд праздник жизни онкологиялы, олға ме түріппіт әлтеті болыға де, оны амбастан бігі инклюзияға де, әпші қанына дағаны қаныңдылы ағырғы ұлбат оғылары ұламыт, инвалид оғылары ұламыт бұ, кем почката ғоқ, кем қараға ғоқ, олының оғылары ұламыт реабилитациялан түміктәғіне кені күйір қықтақ сәп, ол күрді Виктория әпкетті, онына еті барты түріппіт түбітттен солықтақ. Ән әпкетті наға жүрдік тұлы тұтының де сағыланар түріппіттен. Түріппітірі сағыланнағына бұғы жақчы жүрдік тұқтан, жүрдік ағыр болыр. Онтың хокуын өттіне әттәк қатын қолыбыра түріппіт әпетінеген бар, оны жекерген ден қолыбыра аңардас иері бол баққа опсайынын жекерген түмілден барды. Аға әме бұл ұқсан аға баққа деп үккеділі сәп. Бары онына қағылан әбе, аймақтар, бары бұл онына бір түмікке кәлекті ақтар сәп. Жоғынар әбілі маңық түмікті ағылы болыр. Оннатын әте
Хакон тигар булгана билген парламент школьная медицина ден федеральный законопроект оңорандырер ол курдук булгана бу школлардан медицина барбытаратта онун булгана эти экспериментальный площадкаларга Ямало-Ненецкий округ күчөйтүк оңолдан билген совет федерации булаңа кирди. Он оттан бихибеябит комитет, пытсис комитет, пытбой оғаймағынна декерген комитеті стратегия республики ден бо хакон улынан турар. Отудекки хылгадери, онна биян сылгадери маннык үсті халгы ден. Ол онна боллағана бо оғай веренер хирегер раз у онна качествынай аспар болуқтақтен. Онан качергі үлі барықтақтен. Қолабыра бихиге оғылар бұд қайдағай бо ордық осколарға тугой. Судургу бу газированный напиток аталгалар бутчуга станы киоскага онтон буна раз уну утаттагана раз качественный убар булуктах киниха. Ача боско бар булуктах. Боско бар булуктах. Школага барду. Онук буланы класс тувал балансыгар бар булар ди. А класс игер бар булса. Ача чуток хачи булади. Бие муниципальной части не попут, он на булагана коротко, и ник чистая вода, ген программа бар, холон он булагана эти источник тар, фильтр да, инкирен турар, он хорохо сколлар готан директор курер булагана, куререстер булагана бу фильтр улар ян, ого, чахчекелен ер, эбит, хорохо сколлага булна бе, учиталар там ита бун бу беягат улан, иягат то ген, ох фильтра, кетти бите, джиллер сеп, ол курдык булана холобра, эти коротер сколлатер бул бака, тесери гер бар, тыгар, ого, утаттагана у бар булухтах. Раз, ер у бар булуктах. Ото жетите жайжан хэп булуги? Ото, ну, к нам баран ити государственный программа булугана, эми чугай булурга. Сэпэ, сэкэрэ, чыкэтэр, стэвэ, тэтё кэхэнэн. Эфирге тагастывыт. Алло. Алло. Дураба. Тэтё кэхэнэ. Бахал стэхан аган эт. Еллэт? Стэвэ, бахал стэхан аган эт. Ага. Буна хаа шуэй оғылы бут, еннэр бит тустары бэр. Хаа шуэй донна кэлэнэр кэсэт Оно мен болғаны жаңа мен етем. Қамай маңына кеде толықтен тоққы тұрып бүт дегене. Он тонан тұран ете жетсақ қыбаралар бақты олыр. Оны ағырларға амаңына хақылы мақылы ақылығы он тон өретер кейіна ашы болу өте. Тоғы жетсақ қос қолыға хебілігім хиттер оғылырға ән қайдықта хақылы мақылы ақытыр күйан оқ. Десаттан хағылы қағылығы оны оғылыр ғайынын қоншы әтшелерлерін құрдық, туғары спортивный дәрін интересселен ұйтан, туғары үлел ағырдарын үшігейді үлелеселен, оғылыр қотықылар қамнаталы қанады. Ойты, конечно, олыр олыр ме, өміріктік олыр олыр. Еді қуаған. Мен комплексіне көріңі әбен әтебінді. Тоқтен комплексной үліға болағына, бастатан тұрын түріпіті бәйтін, түріпіттері хіпті бәйтін идек қанады ден. Ағылықтан сағалаған оғыны итеге күтті, онына осынан хамы оғыны оны түріпіті мүнер ұтты осқолы болағы де білден тұрар. Оны осқолы әте хестеметігер бастатан тұрын түріпіті күтті, анал ұрок бар болықта, бастатан тұрын оғығы дұруы здоровья, кутталық болу, гигиена, генетер бүтен болып, коронавирусына еген құрылар еген тұран әрелерінен ететтер гигиена, здоровья үттігер. Қаянда ұрок бар болуын сөйіп, класс жаз, әбі білі берер тұқтенді кәм. Түріппікке ме ол бар болуқта, әте маған бір көрі өтші бітем, өтші бәдік әтіне дәлеті еппіте. Еккенен болуғына оғы Қамсаныытын осының физкультура роқтарғарын ұлыған болғымты ұрылдықта. Осының үті түр қадырвай вопрос деген барден көрді мен физкультура үшіталарын вопрогар. Оғылыр қамсанарға қарықтыра оты қоқ, тоғы деді қына бұ үшітал ұнаппад. Хепте, маңық ұты барыларын әппеппін, кеме де қомадуқпын бағар баппын, ғаман бірділен оның жанар балылар. Қолыры білейін пандемияға тоқ болан үйде. Урок пут, тестирование, тестирование, онна конспектирование эре бұғытынан барда. Ма аспыт сыл мартыттан кулын тұтатты. Аға бұғып, аға сылғыр чүгіғатын әрерде өкеділі. Тоғы үчутал онлайн тренировканы тоғы үппаты. Урок бұғытынан. Фитнес-класс салалыр италлар дүнді құрдықты. Бұғы перемені бұт онлайн тренировканы наға интерегенедір, наға сергектер ол кеттен тұтылыпта.
оголору бу интернет төнүгү олорун кин оголору уматар онна бу жарыгын ого күйтен олор. Эти тууна салгы билеген ыңыз кайыпкы холбонокка билеген биги горный лугуттан ого спортивный школатын директору онна жокускайтын фитнес итим халайчыты баллар. Егор Захаров горныйттан онна Гаврил Винокуров фитнес итим халайчыты. Эти ровны не хөптү бендерер, өтөке хэн олтар. Ага, еще есть связь, Хиллера. Ты вас центр на горбу, бакете, терапевт, бегун, Хиллера, хам, сама был бутугар, это ханачеп, дигидер, лили, Джон, эги, тух, эти лякати. Оголор, терапевт, тер, блин, усен, Джон, тех, хам, санан, эрери. Ты вас центр, ким сагалири? Ага, Игор. Тамир, бастан, турон, халун. А, джер, говорил, ага. Ага. Бастан, турон, бисихен, мин, атом, Винокуров, Гаврил, Бен был фитнес-тренер Бен, Кити Хинчо Умбис, Латан Велих, Джибут, фитнес-зал Радахут, Коракек Кебар, Устарман, Джибар. Бьеха была именно то, Рердыга, Бьеха была Юлия Джона Рердыга, был Бесел Хигар, Бьеха была Антан Такат, Ничек, Бьеха Камелис Тюбит, пандемия, Канитем, был онлайн Тарастабут, онлайн Джертан, Халатабут, Бьевит приложение Урамут, уже Андой Тутан, Бартатан, Арахур Тартан, Бартатан Кирин Реллер. А то статистика на теме это вот он ларга именно без он на ожирение хлебе он на а тут брыгам была на бубен хлебе без яга это он брыг то есть без того лапыт бу ожирение это избыточный вес то постоянно натуральная тема это он на бу уйбут кихи была на лоха лохан табдыхи того полар мотивация того полар краска того второй была. Другие там мертвых в фюрера тумор хэв инфаркт инсульт сахарный диабет так было он хэв бу барта астан он на бу спорту кутта дор до спорту тан манник джей болар он бу именно то асет тутюгер он на бу джей тухтан терапевтертан хавар терапевтер была она хэв информация не бильбеттер оголорум булагана сыйга хаталдар бу элбах ба бурдугунан сахарынан газированный агынан ну билинге кемге тох сладкая ас доступный оголору урут прагниктер гереги булуктарына билгин булагана кас күнә хататырын хөп основной ишүге агынан ахаппакалар бу постоянно оголорум фастфудунан сладкаянан хатан оголорун суточный норма калориентан тахаран бу ожирение бара. Гаврил. Проблема булагана. Ага. А тенде темер холор бой Виктория терди. Утереп физкультуру шталлар холор ого хараган уватан онлайн нүгү беретеллер аридана гаяты ден. Оттон эн эти онлайн тренировканы жартаны итаган ди. Этинне багалак кихи бар болунду бетер этинне тренер багалагы көстүрдүктү. Ото бастыгына туран подача надо. Подача он на улана тока тередер битин бихи надо. Если тренер опыттах он на улетин то есть улетин ден булан это клиент либо ого тоқа тиеген сөбүн көтөрөр болгона кихи элбир уна бу билим пандемия кеннеттен онлайнга элбек кихи үйрөнө то есть элбек кихи күнтөн күн элбенер онлайн дертнага бу через зум жер Егор аны аяха кириха горны лугуттан ан тесирин кихи табуларын быгытынан унуттан ты хиригер оголор камсаныларга кайдагай билеген ити роктор эген сессиялар эген кайда бара туралары онлайн ген баралар ду. А көкө хана эсе тегөл. Онтон бу көкө хилигер оголор камсанылар аттан эми ара астак дей кылат. Ол күндү аттан нехилектерге билген колора хайнары колора ототтур, мас-мастыр ген ыялдар ким бир баалла бул аже бут да. Кайсы бул да? Онно та ким бир оголор бар кыттыны алдар, ол оголор аттан сен бир камсана хиджалдар онтан бул район центрге эми кыркый тук бар туспа араксы деп бар окулдук мына алар булганы арыйча эми тук камсаныңдарга аяк деп кой мен өттөн бул вопросунан бүгүн педиатрга эрия хаджи бутам бисе хаджи бутам бияка булганы бу кайтагай ден онно улаттан бу степенден араксары бит ожирение кене онно оттон үч төрт степенден ожирение ден бу самый тон тох улахан почти ыры болуп курдук кепен эбит онно улаты бие оксаны оксаксаңга кулатыкка аяк кынаман бар эбит так бастыкис степенден актерден
Он доктор, Азравительные группы лардиены мне баллар. Холовра терапевтер бия идентер холовра бу ото бу коринга багарар. Он на тан терапевтер бия та заявление надо. Он на брастан обсенем бу другие та улахан туга ухтен. Ухтан туга ухтен. Рослах лах ухта. Он на битте. Келле да ане бия бартан баралларгар мену группы ларна нараатлам туспа. Программаларынан тренердер кинерет үлдәләр. Бараларын бит түгенен булбатак. Онта сайдар оғыланы төһин бир сайдықта, ситиге барықта, онда мен түгенен группа киренер түгенен жарык түгенен методика. Ага, Игорь говорил, бахалсы связка халын бехне гөтте. Онда сәтте ике коллегалар әпиттер сәбүләһе мәтәм. Сәп-сәп, салгы салгары. А. Анда оллаты төрәпиттер, төрәпиттен Әлбәхті тұлықтағы тиян ұйын, түріппет, оныттан бұл қолабыра бұл кенені, оғылтын қолабыра бұл қамсанарға жайар тәрілтәдер көтті бұл тәңгі үлілі, осқоланы көтті де болын, бұл спортивіне школы да болын, кружок да болын, оныттан бәті түріппет қайын нады. Оғылтын хем бір кені үрден нады, кені күчуен нады, режим нәден тұтығылуан нады. Ага. Аны төрөппүтү нарас болар бит. Бот. Ага. Кимере төрөппүт бол, хорук төрөппүт этер. Мен огом бу же оян калла, он баарын. Ого бу бар, бу келли бит, агаллы бит. Бираз күлжеп туттуран кие. Аны бие бар тиген тем. Олук солобу су, кандыр эле лийбит, онук манлык. Онук кийин ха комайор. Эп, самый биришине төрдө төбөтө бейди болла дегенен. Эт мен бейбиттен далан көрдө хонук төрдө төбөтө онук. Оготун бастатан туран үлөгө Иппетер. Бас осынан бу бии или үлөтүктөн тәйеммит, хадара мейибит иген эме олурута хадара мөлтөрүндө диханы бун мен сөз. Этинне Виктория. Эткан өттүнүн. Билген этинне хаптак ыйты бар сеп, аны эстен ке бехара эфирге тагарыбыт үтө ке ханым. Алло. Алло. Дробо, ханаган эт багылыста. Алло, дробо. Дробо. Мен ыйты арымын те. Дере. Эте шаболон барда корат кере. Эле тыгадык. Бу ойу тыгал бахтенде коркка дегенде. Жанда? Тыган хал бейте. Ахылык кенене айтабы. А, эти ахылык холубры норматив. Минимум терпи халага. Норматив, ага. Стандарт бир. Норматив. Жаны коркка уны тоқа бар. Ага. Эти огу уны түрөпүт кардыгар сыган билин бар бу гаджетка ген олорон халыбыт. Өй сүрөх маны кепситите бирге болуу. Истинг сыган, салас сыган, олох кадер хютан халла. Оно ого булла бәйте компьютергар туспалыктар, ага ватсапгар туспалыктар, ие инстаграм нолур. Хе? Олин буллагна. Бар туспа олохтан халлар, ого буллагна джинг маннык туох тибет, салас сыган, оно билкини күйте ахтир. Ол хух буллагна, кини хакалатынан бирендигинен кайыр. Ситерем берер. Ситерем берер. Үйрүй калар он тукан. Эбиликтех боллага ди. Эб олин онна кине биле наркотик курдук олорон калар. Сеп онтон төрөпүп болланы биле биренник кемпет бере бере хаджар бейте тутуспа туктак боллага ди. Эдер иген өттүгөр чатыргонлук бар доставканан үлүгү бургер найдарга каянда мода быгытынан өрүбүлөргө бургер найга онно хаджбатак кана оло хадары модаттан калып курдук. Пицца суши сакастагы. Аны болот обязательно кина хаджбат онно лохтук толура хы көрөбүт да. Эти барта хадары биле общество маркетинг туго сонно хно болан халла. Хе? Ол ин болна төрөпү дээтэ толкуй дохтак бу биха нада дохтук жан. Чол фастфуду те бирдемис йеңе, йең. Ага. Мерени тутухан бирдемит огону үйөрдө көтүтө хиең кимде ону качыктаахын була огон аны оран хиениин кирен бар ыйды бат да эти ме бээте туга ту барыты кемнеак болот муну кадере мээрелтин тутухан ортотунан ортотунан хыжыкканады боллага же ону ти барты күннеагы алык болан калла аны билеген бииги кайда кана биткен ыйтыга билен керекпесе аны бидди ханагатын тарин ара бул манна ыйты бар ою жордаахын болон сөптү ден кол бирен бираз бытын туга тилекен сахылыт така төрөгөттөн эттек ден болор бу уюга кирсе предрасположенность полноте ден вот аннак
предрасположенности были тухтинки наркляты. Именно терапевт лохаттер, Ольгин Олами, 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 тухтин. А потом, ну, он был бы таким мир, брата, терапевт Лохам Лохтерна, Олорун, Эми, Уксилере, Лохам Болдер, Лохан Яхнах Болдер, то, то и Терген, Эми, эти брата, образ жизни. А человек так. А лектором? А лектором, Ольгин. Сон терапевт, когда Ахир был он Оян Халладж, но Эми, ну, Ахилор, Ольгин, Олтеметен, я Асанкирен, брата. Он на режиме гохтан, имел, он там имел тутулка режима гохтан. Туда гаджан ахир бит. Ого, тюндери, олорор бит компьютер. Да, калорий дах пулер, ас сюрин ахал питтан. Олеген туда гаджан хир ахал питтан, а это Канада ден. Ага, дяблиген, бу бары тус-туспа күрюлях, он оттен бяғат тус-туспа ханала бяғат идағат табығытынан боллаға ди. Онан, блиген, түмік күрдік бұл бері бүтчу ғағаты, негенан үттүрия, тоқтан сағылыққа, егеттен сағылыққа, туғы гынықта ақпыты. Оған ойырын мен білілік піне, онына салғы қады болықта. Білген ол тіремегі тұңыр ақпыты. Аға. Осынан, қаз бидей түріппіттен, бәйтеттен сағылыныр. Бұ кені оғыны күн сергер түріпті, кені дұрувиятығар, кені петністі. Ол государство ду үлтімен дүкелін кені оғытын сөптіңтің ағаталыр оқтақ тен болды, тақ болға де, но государство ұсловы етіректі. Олар бұ бігеге күрдің энтузиаз, әпшестінай, үді ғаналақ жынырғы біге қолыбыра бұ маңығы терейер бітігер қолыбыра ұсловы ебіт әме ғоқ болан қалын сөп қолыбыра әп, де от өттінен еген спортзалғы тексиеген, аренда агенден бапростар өз кәтіктеріне беге қолыбыра бұ күпкіра бір айықтақ жынлар ұмылан, остан, хүтен, тоқтан қалық бұтын сөп. Әп, олген бұ маңық бірділен жоңы көмілігір сыллақ проекттар бүліліқ тақтыр жән. Сөп, әте оны ғыздар тұқтен омық дөйдоларын опыта бар. Сахарган олоқ оңырын әрелері бет, омықтар. Сөп, ағара баран, әте то. Аны тұрын маңдық кәт ең әрелер, даже Германия күрдің чеп-чап омықта. Оғы, бұ суын оғылақ түріп бүт, оғы бұрабын кәрден. Оның кенені штрапқа мереға тардыген, вопроғы даже тұр орбыттар, әте Америкаға ме бар. Ола татын тасыдай доларген нек опыт бар бұл? Оғы, ден ұтты бұ дұруветі көрілілі әжіқтақ, ағылға көрілілі әжіқтақ, олыққа, әтергілі үшігей байы, өйді ғыналақ әжіқтақ, оның бұл түріпі көрбекі отан кебеген баран бұғы бүтін комплекс болан қалар, олығы ме оның тоқтақ болан қалын сөп бұл, дұруветтер ғыстаран егеннен сөп. Олығын болына әте тоқтарым, ғайдылақ омықтар опыттарын әме өретеққа, көріққа, білеққа, үшігейін тұханыққа. Сөп, бұл бар мүсілімі? Мен себем ден біраз бұғытынын метасмотр болыр де, детсаттырға, асқолыларға, ол ремеға қаядырды олар бұтын көрдіріңден. Тәйтірген үксін ғыры олынны болылар. Аңа тақсан әрі өлі. Кене ойыр, чыншырақ бұл қолып келді? Кене ойыр, тоқтақ бұлғаны. Олығын олынны көрдірі қынады, тәйтірген ұрақтырып бітірге біреме қоқ бұладшы. Балығаларынан семейная предрасположенность, если человек так на бар был, терпит терулхан я нахтарим был, он не уже келен, дедер келен гундрюх терен надо. А то на гоне диета лабутин, а чек татар то хептел? А чек то, а чек татар хох, чек татар хох, так оли хин это винне, сирю на халк тер, а канада тут а джана халк петен, а я тех канада ди, а чона ую хух пло. Сеп, ангели, элемент. Юрах министерство тен бир сирин нюрселнан началетахана формирование культуры здорового питания ден волар. Олонно оловран холовра терапитерми терапитерге анан этих магравин огутун даробиятин коренюхотун сеп коренюхотун нада холовра. Онна бу даробия сила ден андук менага онорба тахтар булади. Олин холовр ол министерство сайтгар киренгид хандук меню барин мандук көріңгіт, бәғіт, жиғатер дағыны тұханы қытын сөп болады. Оныттың түріппіт бәйті тұз күханылан, осқолаға тен еме бұл аға өлі көрінген көрттүрін сөп болады. Бракиражная комиссия ден бар, осқолаға, қыз бірде осқолаға, оны түріппіттер келелдер, оны қыз күнай бракиражны журналға отметкаланыр, кәтеян көрілдер, түріппіт ағылық қайдақ оңғылары еден, бірәдігін, қастабын, қачыстыватын. Алена Николаевна.
Тамин бу эрсаларга тирет петел татин илен саглан манник жай улелян келбеки боламын бу рак ырлак оглак жекергенлери тимемит эми 300 жекерген бар хеп ону гона ити колобора ити колоборунан эми бем хүбелер дахпин колобора ити рак ырга эми гормональный терапия кентен оглак лаппа улатар, лаппа ойар. Онытан, білеген, итеме түріп түрлете, білен тұрара, онына оғы ойылғата олыс чарас, оның қолабыра кейіне, бұ аңырдас, ән, бұ әміскен, ән, бұ манан жарықтан иқтақын, бұл күтші спордынан, ден, хәп, итеме бұл наоборот, кене бәйтін хөбілер, таптыр, бұ бәйтін білер кемінгер, хабылдан қалын сөп, қолабыра бәйті ағылылар кемігер, бұны преодолениеден барықтақ, қолабыра теплейшіне условия, қолабыра етін білеттерге ме тәріеммет болна бұ, кемлер тұспақ жақтақтар ден болуық, инклюзияден бұ, обсыства бұ, бәйтті бұтар бұ, инбелет оларын бейге замешайды ұқтақ бұ, отчығына бұ инклюзияден бар, қолабыра, оны кетей барықтақ обществаға, оны бұна бейі бары общества, оны білен бұл ұқтақ бұ, бұл ұлару, әмес ұғылары әме принимайдырға, бұ кене личность, бұ кене тұқ, онтан ұғы бәйті, бұ преодоление баран, етіне бәйті есейгер бұна бұ бәғаңы тәғар, бүгін ұрдық бұл ұқтақ бұн ден тұпсы ұқтақ. Потом би басатан турун терапевт бете бетин ортен нада дивин ити ине дилга месе бүлөһөбүн. Бары тын үгүс терапевт билер бу проблеманы. Ондан хаддак онтон туруру кытта билер эле кыен хим бир уну тибеп тиеп. Солобут сок үлөбү күн ай хасерде бара бут кеха келе бут тиеп курдук. Ондан ага хим бир внимание уран бу вовремя дуровиотин көрдүрөн брастырынан ондан бу мерине эдде ылыкканы. Он режимы много юрит якудин надо. Махтал Егор. Дядя Гаврил. То бастыгнан туран терапевт ирдем бүтүктөх ого бәти пример көрдүктөх онна калорий кубужу агар көрүнүктөх болуш чепчике. Холбур болуктөх деп. Сәп мақтанабын көндік ұрайшылар бұл күттайшылар бұл бүйінгі береге күтті бұл күттігер, онынтын бұл әпеттерін күрді бүйінгі кәпсетін бүгінен төріп бүттен ұлақтан тұтылықтақ барытын бары онына манна соңдұр табылылы бат, оныға бары оғы бүтіндігер, оның дұрубендігер бәйбет әпеттіністақ болып үйдедер. Дұрубай болың, чөлсірден кейбіт. Әтенге болың, көрсөк қадер.